Iya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita. Lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke pagi tu. Oh agi pagi tu ulih nong natai kedua iti angka ulih siti da lemai lagi. Nyadi penatai aku ke sekali tu peninga ka nampung ke kita cherita chek ba tusun ketiga. Nyadi tusun kedua cherita chek tu deleka ka aku naka seduai iya lutak baru pulai ngambi buah engkudu. Nyadi raga seduai ke debai achek nya laban pulai penuh nya. Enggai achek lutak ngasuh achek ngemai nya. Iya meda achek nyu enda dapat gi nyu balat gi lusung iya nya. Ari nya kenu ku cherita lutak megai ke seduai datai da rumah meda seduai tak bulih endar buang kudu. Dia meh tuai rumah kubu nanya, Apu tak. Dini seduai bulih buang kudu nama madah udah tebang. Pia deh ko tuai rumah kubu nanya deh neh. Laban ke bisi dia nanya iya tu tuai rumah kubu tu sigi manah. Enggau enggau sida tu orang bukai ke balat ne tu simai simai. Inu ke dia bini tudah alu. Iya ke balat enda mulut jampat amat. Nyadi kenu ko dia meh Lutak nyaut eh nya meh iya ke rilek pendai kita nya. Nyau bebuah magang nya dia. Iya ke mansau mansau iya ke mata mata iya ke bungai bungai. Pia deh ko. Lutak nyaut tuai rumah kubu. Apu pia meda seduai madah ke nya udah tebang ke. Amat amat udah tebang aku meh nya. Nya ah asuh achek nya. Pia deh ko. Nyadi achek tu nguchok ba. Lutak kenu ko laban achek tu tuai. Tang lutak enda ngaki ke iya. Haa enda nemu nama kebuah enda ngaki ke iya. Apu pia amat pama seduai tu utai udah tebang tau bisi bebuah. Pia deko tuai rumah kubu. Nyadi tuai rumah kubu sigi enda pechaya sigi bisi pun bukai betemu seduai nya. Pia deh ko. Laban kebuah enda pechaya tuai rumah kubu tu ngasai ke ngiam empu ba kebun nya. Ambih da tebang iya entuk ke sehari tu meh nya. Empai bisi bebuah anang ngeka bebuah. Neresak empai nya. Dua iku tu nyau udah bebuah. Munyi ko utai ke sebut lutak. Nyadi kenu ko cherita, bisi nal nya kena seduai ke berubat menujuh ngena mari baka nya. Uhh laban tu tiap-tiap udah mandi seduai berunsut nya. Kenu ko. Ngambi ke nya jampat gi gerai. Tang nasib amat enggau lutak. Orang ke ba sigi ba rumah nya empu nyau udah tinggal mimit semimit ga ngia nya. Kenu ko tadi nya udah mayuh baru deh rampit angkat nya rampit siko nya tanda enda ngerampit tang sigi baka ngia. Nge achek ke tak enggai gerai gerai makin dunsut makin ngemalat nya makin dunsut makin ngemalat nya. Kenu ko cherita. Ooh nama deh nyau ke puas-puas kenu ko sida serumah nya. Iya ke nyengala manah enggau seduai senang sigi tuai rumah kubu. Ka amat berandau enggau seduai iya. Ka amat nulung seduai beberi ke utai. Nyadi sida bukai nyu lebih agi sida simai. Endang sigi enggai mulut iya nya becherita bejai dua iku nya baru ka amat. Suba ka nama makai utai ulih achek, utai ulih lutak. Diatu nyunggai makai nya mulut penyu jai ngagai ngagai dua iko nya. Diatu nyu dua iko deh orang ke menawa ba rumah nya. Ba bilik nya sama sebilik dia nya. Eh suba agi siko lutak aja betul amat pia deh ku sida iya. Udah ga lutak pendiau baka nya. Datai orang ke enggau dia nyau lebih agi jai ari iya ga. Nama meh pengujung pengidup dua iko nya. Pia deh ko sida tu tadi kenu ko nya. Nya nadai orang nampung meh bilik dua iko nya ila. Sapa orang ka ngibun seduai nya dia. Utai nya bela ku lusung kumung kurap kakap. Nadai orang ka begulai enggau nya. Tak mati enda bini nya tak enda mati enda temu deh iko nya ti tak mati sertai pia deh ko mulut sida simai. Kenu ko nyadi kenu ko cherita achek tu nemu nemu nama nama utai ke ba ati orang ke sebut orang dia tai iya sigi enda munyi sigi baka nya meh. Nyadi nyau ke puas puas kenu ko. Seduai ke begumpul ke buah engkudu begiga ke lauk. Diatu seduai tu jarang enda begulai enggau orang. Orang enda tukar begulai enggau iya. Nya. Turun seduai tu enda beduruk enggau orang macham pengawa bumai. Aa enda beduruk enggau orang. Laban orang enggai keji makai utai lebih agi ngagai achek nya. Nadai penyadi meh seduai nya. Tang enggai da peda orang. Semina tuai rumah kubu enda berubah endang baka ke ngelama tu endang sigi manah seduai melaki bini enggau achak enggau lutak kenu ko. Nyadi nyau lama meh cherita tu beri kitai nyau udah betaun-taun kenu ko. Dia meh ngelutak lalu bisi berinsul manah. Kenu ko pendiau lutak te nyu manah ne sida serumah nya meda ngelutak nya pan nyau manah. Nyadi orang ke agi meruan jai agi meruan lusung kumung kurap kakap iya nya achek. Akai pia deh ku sida serumah nemu ga ngelutak nya suman meda tak begulai enggau orang ke baka nya. Angka tenggai suman berampit belama pia nya ngian nya udah manah nya udah gerai pia tinggal bekau aja. Nya udah lama tu tadi. Nyadi meda baka nya kenu ku cherita kepuas seduai tu ke berunding kediri. Utak uchu pia deh ko Achek nanya Lutak. Uchu utak peda aku nyau udah bisi berinsul ngede nya uchu. Nyau manah endar ka ga ngede nya gerai. Ngaku tu ke enggai gerai merinsa udu di antu enda ga meda. Pia deh ko Achek bejako enggau utak. Au. Nyau manah ga engku tu peda. Nasib amat ga tuai rumah nya madah ke buah engkudu kena merubat tu suba. Enti enda pia engka entuk ke sehari tu meh aku tu ke dikeji ke orang. Pia deh ko Lutak bejako enggau Achek. Nadai orang keji kedek agi udah tu uchu. Tau deh enti ka bebini. Pia deh ko Achek nyekia ke randau ngasuh Lutak bebini. Eh sapa orang ka kitai pendiau baka aku tu. Pia deh ko Lutak. Meh orang ke meruan. Pedih ngiga utai nya. Anang ga pendiau baka aku tu sapa orang kena nemu menua kitai ditu rumah sida Belangking rumah sida Engkabang. Lebih agi rumah kitai tu dik kena ninga ne ngelama tu orang ke bejai orang ke keji. Iya deh ko Lutak. Nya sigi baka nya. Uchu utak iya ke keji nya sigi mayuh mih tang diatu udah gerai deh enda orang bukai keji ke deh pia deh ko Achek bejako enggau Lutak. Nyadi orang dia. Ukai enda keji sida serumah agi keji laban achek nya bisi dia. Kati ku enda keji. Nyadi enti deka bebini uchok ngambi aku ngiga ke dek indu. Pia deh ko achek. Mali bula pia deh ko Lutak. Sapa kitai mensia enggai bebini. Ngambi ke bisi purih, ngambi ke bisi anak teresak. Pia deh ko. Tang sapa orang ka ke aku tu deh, deh ke meda. Pia deh ko. Emm anang munyi nya uchu. Enti deh amat ka te nitih ke aku aja. Pia deh ko. Achek bejaku enggau Lutak. Kenu ko cherita, maya nya Achek lalu ngemai Lutak bejalai. Seduai iya endang baka ke ngelama tu betangkin ke duku bebai ke raga bejalai. Maya seduai iya nurun tuai rumah kubu meda orang bukai pan meda. Apoh! Kini seduai utak. Pia ga ko tuai rumah kubu laban tuai rumah kubu enda nemu enda nanya enti meda lutak tauka meda achek tang nya meh selalu tanya laban nya ke teleba agi sida serumah iya nya suba achek tu orang ke datai enggau lutak dia. Eh ka bejalai ngiga utai ke nadai meh tu pia deh ko lutak sida serumah nya lalu ketawa kenu ko. Ninga tudah lutak madah kediri ngiga utai ke nadai. Nya. Nadai nemu kumbai betundi meh nya tadi. Nyadi ba ati sida dia huh sapa meh orang ke digiga nya. Nyampau bisi orang ka pendiau baka seduai nya. Pia deka orang mulut nya tuai rumah kubu enda enda munyi nya. Au pia. Pia deh ko tuai rumah kubu seduai alu nurun kenu ko nurun seduai ari tangga nya tadi pedih amat penurun dua iko tu lebih agi achek laban ke nyu tuai nyau enda entu dapat. Dia meh maya seduai ke bejalai kenu ko lutak laban ke regas gi. Dulu lutak tak bejalai. Meda lutak nya bejalai nganti, bejalai nganti. Nama pejalai deh baka nya uchu. Anang malik ke belakang pejalai. Pia deh ko Achek deh. Pajek ke aja enda datai tuan ge ba utai ke tuju tua tu. Pia deh ko. Neh aku tu dini nemu dini ke tuju bai dek deh. Dek ke nemu deh. Pia deh ko Lutak. Bejaku enggau Achek. Nyadi kenu ku cherita, meda lutak madah diri enda nemu utai ka tuju. Dia machek dulu. Nyadi dulu Achek tadi kenu ko tak enda mukai-mukai maya seduai ke bejalai. Peda tu udah jauh-jauh kampung tu kenu ko. Nyau udah bisi berapa hari seduai tu bejalai. Bisi menua tiga hari nya seduai ke bejalai nyumbah iya ga pejalai seduai iya. Nyadi achek tu bejalai ba kampung enda iya enda tegal-tegal iya deh. Tang lutak enggai enda nganti nganti malik ke belakang ukai nganti tinggal enda tinggal iya enggai enda meda siko nya. Meda baka nya, nya baru iya ngasuh achek dulu. Kenu ko. Sekali maya iya ke ngasuh achek dulu. Nyadi seduai iya tu tadi tak meda batang repuk melintang ba jalai ka ditengah seduai iya. Batang nya tak repuk. Kenu ko iya ga besai nya ka ngelaung ke bukai ngalih ke sepiak repa amat ngalih ke ujung sepiak repa ga. Nyadi ba batang repuk nya aja kena repa selentang jalai nya selalu tengah baka ke selalu tengah orang ga jalai nya. Tang kin kitu nyemadan resam madan demam nya baka nya ko selentang batang repuk nya aja baka ke bisi dikupas. Enggai enggai enda meraka batang repuk nya meh ukai nyamai meraka nya tinggi nya besai batang nya. Kenu ko dia meh. Achek lalu bejaku uchu utek. Niki tu tua nadai jalai bukai repa amat peda aku uchu. Niki niki dulu. Pia deka nyadi kenu ko Lutak agi biak agi pamai iya ka niki ngagai manggai kediri empu berindik ba atas batang puak enta deh. Enda ulih enda ulih peraka berinyak berinyak bekenjing pia enda ulih. Meda bekenya Achek lalu nyagu ke kia kenu ko. Nya baru iya ulih niki ngagai Batar Puak besai Batar Puak nya pama utai pama enda lah enda lah deperaka lutak tu. Rangka lutak nya umbas iya kenu ko. Nyadi meda bekenya udah lutak nya niki nya baru achek ngenjing kediri lalu sama berindik atas batang nya seduai kenu ko. Empa pemesai batang nya seduai ninjau ke baruh kin lebak nya ke baruh kin ari sepiak batang nya. Amat. Pama enda rawan bisi enda rawan ke maya ke bediri atas batang nya kenu ko nya. Tang tuju seduai enda sigi ngalih kin ah. Pejalai seduai nebai achek nya. Laban achek bisi bejaku. Uchu nyin tuju tua kin din bisi menua menua orang din mayuh orang din uchu uhh dia ngiga bini. Laban dek ke bebiak agi ketua dek ke sigat agi ketua kering agi bulih dek dia ila pia dek ko Achek. Nyadi Achek lalu nampung baru jako iya. Orang dia nyelai uchu enti dek enda nama kediri enda ngugi kediri kia. Enggai sida iya enggai enggai nitih ke dek. Tang dek diamat ka bini dek ke ka tinggal dia pia dek ko Achek. Ni lapa deh enti utai betul tinggal ka meh aku deh menua nadai meh utai ke sayau ka aku din deh pia dek ko Lutak. Nya. Manah enti runding dek pia uchu nyamai ga aku ngemai dek kia pia dek ko. Achek bejaku enggau Lutak. Nyadi kenu ku cherita, seduai ke jengau-jengau ari atas kayu repuk nya tadi nadai meda utai. Semina utai ke dipeda Lutak tak parung ke baruh kin. Kenu ko iya, meda utai ke bekenya. Dia meh Achek. Lalu megai tanan bau tudah Lutak. Pejam mata dek uchu, pejam dulu. Angka dek rawan, dek meda utai ke baruh kin, tua ka niti tu tua. Pia dek ko Achek. Nyadi Lutak amat takut deh, amat rawan meda utai ke baruh kin nyau parung berasai enti tak. Labuh kin pia deh ko. Nyadi nama deh. Kenu ko cherita, iya meh siko nya mejam ke mata dia meh Achek lalu merap iya ngemai engkechit ari batar puk enta deh. Iya meh mata iya enchelak peda seduai udah terengkah da parung da baruh din. Enti enda pejam da pelaba ke angka amat luput iya da bai siko nya merejuk ari nya tadi. Nya meh tekenyit apu pia deh ko Lutak. Baka ni ketua tu tok datai ditu bai deh. Tenda berasai malik kata kin ku nya peda amat pama utai kata kin nya. Kenu ko nak enti labuh diri tadi sigi mati terengkah depa ruang din pia deh ko runding Lutak tu. Tang tu tenda berasai lalu terengkah dia pia deh ko nyadi. Seduai iya lalu mupuk bejalai. Uchok, enda jauh ari tu bisi rumah orang nya dia lagi uchok. Pia deh ko Achek bejaku enggau Lutak. Kenu ko cherita, nyadi tak bejalai meh seduai iya tadi betangkan-tangkan nyadi Achek dulu. Lutak dudi kenu ko laban tu angka nya menua achek kini nya iya enda ngasuh siko nya dulu. Nyadi lutak ke dudi dia meh merening bekau kurih, bekau kurap iya ke dulu suba. Nyau udah nadai magang-magang udah seduai ke semak enggau rumah orang dia. Kenu ko dep perati ke iya pendiau iya nyau kering nyau nyau manah peda iya. Nyadi kenu ko cherita iya berasai gaga enda ati. Tang maya iya ke gaga ati dia meh Achek tadi lalu bejaku enggau iya. Utak. Nya rumah ke bai aku tuju ti. Pia deh ku Achek. Iya lalu tekenyit lutak nya tadi. Ninga orang ke bejaku enggau iya nya tak ukai munyi nyawa Achek. Laban Achek nya ke dulu tadi. Tang malik machek ngagai iya, nya baru lutak tekenyit. Meda achek tak ukai baka gamal iya ke tuai ke iya ke ngeriut iya ke kurap lusap anu kumuk lusung kumung ukai baka nya. Nya iya meda iya. Nyau tekenyit iya. Sapa metu pia deh ko. Achek ko lutak tadi. Ih anang mayuh utai runding aku ngemai dek kitu. Awak ke dek diau ba menua tu. Pia deh ko Achek tadi. Nyadi iya agi ngangau ke nya Achek enda nemu sapa orang nya. Kenu ko cherita. Orang nya lalu mai majak ke bejalai tau orang nya ukai tak ngering lutak nya. Sida semenua din pun nadai ngering iya nya depeda gamal iya nya ga sigat. Nyadi nama deh orang nya lalu ngemai iya niki ke rumah datai rumah. Ooh orang rumah ke ngangau ke iya meda iya nya datai belelang deh lama nya belelang. Aya datai pia deh ko sida iya. Aya datai. Nyadi anak biak ke begau derumah madah ke aya datai tadi. Nadai dikelala lutak siko ne. Nyadi kenu ku cherita meda baka nya aya sida datai bisi ngemai temuai. Nyadi nama deh Achek nya tadi lalu ngemai iya duduk ba ruai sida dia. Nyadi orang ari bilik enda jugau menua nya. Tedebai ke orang kuna nya baku nya sehari insap dia tunga ke orang ngagai lutak kenu ko nya. Dia melutak meda utai ke ba rumah orang nya nadai utai ke nadai kenu ko. Utai ke bisi baka kitai Iban antu pala ke disalai ngurang tu utai ke dipeda tak pala nabau nyu betanduk pala naga macham utai dia pala remaung utai ke disalai orang dia ukai baka kitai kitai te pala mensia ngurang nya nadai meda pala mensia utai ke disalai orang ditu kenu ku cherita. Nya orang iya kena nya nama temuai ke dibai deh nya sigi asuh deh bebini jadi kitai ditu pia. Pia deh ku orang nya nanya. Au kasih ke iya diau da menua din. Pia deh ko. Mayuh enda orang anak entu ka meda nyau keji ke iya. Awak ke iya ditu dulu. Ngiga ungkup ke iya. Nyadi enti udah bulih ungkup ditu ah nya baru awak ke tinggal ditu aku mulai ke empu kin ila. Laban ka nemu bekeni ke orang din begulai enggau utai ke enti iya ke nyelai da peda mata sida iya. Nya utai ka temu aku. Kebuah aku tu enggai enda nemu utai ke baka nya awak ke nemu adat, nemu rengka, nemu pengawa utai ke dikereja sida din pia deh ko. Iya nya bejako tu. Nyadi sida din nadai besebut nama sida tu. Iya ke ngaya aya ke iya ke. Kenu ko. Nyadi meda baka nya kenu ko maya sida ke berandau dia siko meh orang laki ke bangat kering kering iya ari Achek iya ke enggau lutak tu peda. Rangkal iya pan besai agi. Bisi datai kiya ngeranau ngeranau lutak nya. Orang nya penda madah ke nama, lutak penda ga tanya ke nama sida iya. Lutak laban ke nyin tebelenga iya meda utai ke pekenya. Anang takut deh diau ba menua kami tu utak. Nadai utai dikenangi. Baka dek diau ba menua kita din meh nyamai agi pungka. Pia deh ko orang nya tadi bejako enggau lutak. Nyadi nama deh udah nya kenu ko cherita sida iya lalu ngiga inu ke bini tudah lutak. Nyadi nama deh bulih laban utai ditunjuk orang nya nadai orang enggai pama orang nya ngasuh. Amat bulih. Kenu ko nya nama deh lutak lalu bini dia. Tang lutak degaga sida iya rumah kediri. Kenu ko enda begulai enda begulai tang melutak nya gaga sida betampung. Nyadi kenu ko maya nya. Achak lalu bejako, nyadi dek tinggal ditu tak. Nyadi bisi maya aku datai baru ngambi dek ila. Enti udah chukup lama dek ditu, bisi aku ngambi dek ila. Pia deh ko. Orang nya tadi Achak deh, Achak bejako enggau Lutak. Enda nemu nama nama menua nya. Laban Lutek enda ga ka nanya sapa orang enggau berandau nama nama menua nya nadai tebuka ke mulut Lutek meda utai dia. Nyadi diatu Lutek udah bulih bini ba menua orang nya lalu digaga ke rumah kediri. Achek lalu madah kediri pulai ngagai menua Lutek kin baru. Nyadi maya chek nya ke mulai kediri ngagai menua Lutak kin baru kenu ko cherita iya bisi pesan ngasuh nya begulai ngasuh Lutak begulai enggau dia manah manah meh laban enggai ke anang ngaga hal ba menua nya. Pia deh ko. Achak ngajar iya. Nyadi udah Achak nya ngajar iya semua utai ke patut digaga patut dikereja maya ke bebini dia kenu ko iya lalu madah kediri mupuk. Mupuk nikal ngagai menua Lutak kin. Nyadi tetap bejalai maya kin tak enda berasai laban iya ke kediri aja dia maya lalu datai ba. Menua sida Lutak din baru. Nyadi maya iya ke datai ba menua Lutak din kenu ku iya niki amat nasib enda ka betemu enggau tuai rumah kubu belama orang bukai nadai meda tang tuai rumah kubu bisi. Apuh achek pia deh ko tuai rumah kubu ni utak deh. Nama tan nadai peda tak kediri aja. Ke kediri aja aku tu. Nya meh utak nya nyu bebini ninggal ka aku betemu ke indu nyu ngai pulai. Enta enda deh ngachau ila ngemai nemuai kitu awak kia din dulu men diatu aku asuh nyaga rumah. Pia deh ko Achek. Apu pia. Bayak meh nya. Utak nya udah tulih ke bini. Pia deh ko tuai rumah kubu. Nasib iya nya bisi ku deka ke iya. Au engka orang ke baka iya nya meh. Pia deh ko sida bukai ga nya. Nyau bisi ninga orang tuai rumah kubu nya ke ngangau ke achek ti engka bisi orang pansut. Kenu ko. Nyadi enda lama udah nya pansut ga simai. Apoh, siko da aja nama ngelama nya nadai pulai achek. Kini ke seduai ngelama tu. Laban simai tu orang ke selalu berati deh. Berati ukai berati manah nya. Enda entu manah simai tu. Meda ngelama nya nadai pia deh ko gaga sida nya nadai dia deh. Enggai ke ngerampit lusung kumung. Tang tu datai enggai enda jako iya. Nadai utak sema iya pulai nyu betaun meh ila. Nyu bebini ngugi ku rindu. Pia deh ko. Apu bisi ku rindu ka ku utai ke bekenya. Pia deh ko Simai. Ngipak iya meh nya. Ila enti nyu udah chukup maya aku ngemai iya pulai kitu baru nemu aku endur iya bebini nya. Pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita, dua iko tu lama diri udah bejalai tak nadai meh bangat ukai tak bebulan-bulan seduai tu bejalai ke. Bisi ke bebelah-belah hari baka nya. Tang enti semak tu nadai enda temu sida iya menua orang dia sapa mereka ke tudah lutak pia deh ko nya. Nyadi kenu ko cherita sida dia ninga Achek madah ke lutak nya udah bini bisi ke pechaya bisi kena kada enda dibunuh iya. Pia deh ko Barsai enti tak dibunuh antu kini Achek tu mang utai Enda temu suku juru pia deh ko sida iya. Kenu ko nya nyadi sida iya ke berunding baka nya jam kitai madah umbas berunding ke cherita tu ngetu tusun ke sekali tu leka kedi pia ko nganu ku jam tu. Au amat lah nyadi peninga cherita achek ba tusun ketiga leka ke aku ditu nyadi tusun kedua. Eh tusun keempat dinga kitai baru enti bisi hari uhh pegila enti bisi hari lemai legi enti nadai hari pegila kitai ninga tusun keempat. Nyadi taja baka nya aku arap kita teperindang nyadi ngambi kitai nemu kebuah tu disebut cherita achek dipelaba ka aku meh laban orang ke meri tu tu cherita achek deh. Enti aku ngaga cherita enda sigi cherita lutak tu. Laban lutak nya kitai Iban ke diau ba rumah nya. Tang tu engka nya orang meri tu cherita achek laban lutak nyau bini menua bukai lama lutak nadai pulai ila. Achek ke nyaga rumah bilik iya dia begulai enggau orang dia nyadi selama-lama ni pemanah enggau pengenyai orang dia begulai enggau iya. Engka nya tu. Gaga sida cherita achek. Aku enda mentu nemu laba aku enda sigi nya. Nyadi nya aja arap kita teperindang mujur semua pengawa Tuhan merekat kitai semua.